muri Afrika bavuga yuko hari ubwoko buri hagati y'ibihumbi 2 no ku bwoko bw'ibihumbi 3. Hanyuma buri bwoko bukaba bufise ururimi rwabwo ruvuga. Ariko itangaje nuko hariho indimi zimwe zivugwa cane bivanye nuko zamenyekanye muri Afrika. Uyu munsi tugiye kubwira indimi 10 zivugwa cane muri Afrika. Uyu munsi ikiganiro ni cakindi nyene, ubumenyi n'ubuzima. Ese urashaka kumenya Icongereza canke Igifaransa urwego kivugwa ko muri Afrika canke aho kigeze? Reka tuje kuri urutonde tudatevye. Ikibanza ca mbere kiraza kugutangaza cane, ni ibintu nawe utari wibaza ko vyokunda mu mwaka wa 2025. Aya makuru yavuye ku kinyamakuru bita siege.com, nibo batanze uru rutonde ruvuga indimi zivugwa cane muri Afrika muri 2025. Gumana natwe imburi mushasha ukore subscribe kugira ngo tubandanye tujana buri munsi. Hanyuma je wumva ni Drift ikaze. Kuri uru rutonde turahera ku mwanya w'10 tuduga gushika ku mwanya wa mbere. Ugumane natwe kugira ngo wumve umwanya wa mbere kuko biraza gutangaza cane nawe. Ku mwanya w'10 turahasanga ururimi bita Ikizuru. Ururimi bita Ikizuru bivugwa yuko goba ruvugwa n'abantu barenga imiliyoni 12 muri Afrika. Ururimi rukaba ari ururimi rukomoka muri South Africa, kandi ururimi rukaba ruzwi cyane muri Afrika y'Epfo, aho ari urwo rurimi ruvugwa cyane mu ndimi 11 zigize iki gihugu ca Afrika y'Epfo. Ni ururimi nigo ruza ku mwanya w'10 kubera ko abanya South Africa ni benshi cyane, rero basanzwe baruvuga ku bwinshi. Ikizuru nico benshi tubazi ko abanya South Africa. Ku mwanya w'10 Ikiyoruba. Yoruba ni ikirimi kivugwa n'abantu barenga imiliyoni 30 muri Afrika. Ururimi ukaba urusanga mu gihugu ca Nigeria na Benin, niho ahantu havugwa cane ururimi rw'iki Yoruba. Umwanya w'8 turasanga ururimi bita Amharic. Ururimi bita Amharic ni ururimi ruvugwa n'abantu barenga imiliyoni 25. Bikaba bivuga yuko ari nago rurimi rw'igihugu ca Ethiopia rukoreshwa. Langue officielle y'iki gihugu ca Ethiopia ni ururimi bita Amharic. Ico kintu gituma ururimi ruvugwa cane kubera ko abakira rugendo benshi baca muri Ethiopia na cane abaza East Africa. Byabaye ngombwa ko benshi biga ururimi kugira ngo nibisanga aho hantu bize biborohere gukomunika n'abantu baho. Ku mwanya w'indwi turahasanga ururimi bita Igbo. Iki Igbo ururimi ruvugwa n'abantu barenga imiliyoni 25 muri Afrika. Ururimi rukaba rusanzwe rukoreshwa cyane mu gihugu ca Nigeria no muri Congo Central, Congo Brazzaville, canke muri Congo RDC hari agace gatoyi bakoresha ururimi kubera ko ururimi bavuga yuko ari inkomoko y'ababantu. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga ururimi bita Oromo. Ururimi bita Oromo bavuga yuko rukoreshwa n'abantu barenga imiliyoni 35 muri Afrika. Ururimi rukaba rukoreshwa cyane mu bihugu vya Ethiopia, Kenya, gace gatoye ka Kenya nabo barakoresha ururimi. Hanyuma n'igice cyo muri Somalia nabo nyene hari abasomalia bavuga ururimi bivanye n'agace baherereyemo kegereye ibi bice bavuga ururimi. Ku mwanya wa gatanu turahasanga ururimi bita iki Hausa. Ururimi bavuga yuko goba ruvugwa n'abantu barenga imiliyoni 70 muri Afrika. Ururimi bivuga yuko rukoreshwa cyane muri Afrika y'uburengerazuba, cyane mu bihugu nka Nigeria, Niger na Ghana. Ahantu ngo basanzwe bavuga ururimi cyane bivanye n'agace usanga abantu menga barahuriyemwo. Nigo rurimi ruvugwa cyane muri Afrika ku mwanya wa gatanu. Nimugeze hano ahantu wakunze iki kiganiro, raba ko wakoze like canke wakoze aga subscribe canke watwandikiye aga commentaire, uzodufashije cyane. Reka tubandanye n'umwanya wa 4. Ku mwanya wa 4 rero turahasanga ururimi bita Igifaransa. Ikirimi bita Igifaransa n'ururimi rw'Abafaransa twaruzaniwe n'abazungu, ariko kubera ko abazungu baje gukoloniza muri Afrika canke akenshi dukunda gusanga system abantu bakolonijwe n'Abafaransa bigamwo, nico gituma ururimi rw'Igifaransa turusanga ku mwanya wa 4, rukaba ruvugwa n'abantu barenga imiliyoni 120 muri Afrika. Ururimi ruvugwa cyane mu bihugu nk'ibya RDC, bihugu nko Burundi na cyane n'ibindi bihugu byagiye bikolonizwa n'Ubufaransa canke byagiye bikolonizwa n'Ububirigi. Aba bantu nabo usanga bavuga ururimi rw'Igifaransa.
Ku mwanya wa gatatu turahasanga ururimi bita icongereza. Iki congereza kikaba kivugwa n'abantu barenga imiliyoni 200 muri Afrika, kuko ururimi ni zimwe mu ndimi zikomeye ku isi. Ururimi rukaba ruvugwa cyane cyane mu bihugu vya Afrika y'Epfo. Bavuga yuko ururimi rw'icongereza Afrika ruvugwa cyane cyane muri Afrika y'Epfo, Nigeria naho nyine bavuga ururimi cyane, Kenya, Uganda ndetse n'ibindi bihugu byinshi byo muri Afrika byagiye bikolonizwa n'abongereza, nabo bakoresha ururimi. Hariho n'ibihugu bifise icongereza nka langue officielle y'ico gihugu. Nico kintu gituma ururimi rw'icongereza ruza ku mwanya wa gatatu kuri rutonde. Ku mwanya wa kabiri turahasanga ururimi rw'Icarabu. Abenshi ururimi bararuzi. Ururimi ruvugwa n'abantu barenga imiliyoni 210 muri Afrika, ariko ururimi rukarukoreshwa cyane cyane mu bihugu by'Abarabu, kuko ururimi niyo langue officielle canke nirwo rurimi rwemewe n'igihugu n'amategeko y'ibihugu byinshi by'Abarabu byo muri Afrika. Aha ndavuga Algeria, nirwo rurimi ikoresha Icarabu nk'ururimi ruranga igihugu bita Maroc, naco nyene gikoresha ururimi rw'Icarabu. Egypt nayo nyene ikoresha ururimi. Ni ukuvuga ngo ibi bituma ibi bihugu byose bihurira kuri ururimi, bigatuma abantu benshi bavuga ururimi, bikaca bituma ururimi ruza ku mwanya wa kabiri. Ururimi ruvugwa cyane muri Afrika ku bantu barenga imiliyoni 210 bavuga ururimi muri Afrika. Reka tugende ku mwanya wa mbere. Ndazi ko abenshi mwari murindiriye umwanya wa mbere. Gushika uno munsi ibiharo vyerekana yuko ururimi rw'igiswahili, igiswahili nirwo rurimi rwa mbere ruvugwa cyane muri Afrika. Ururimi ni ururimi rw'igihugu ca Tanzania, niho abantu benshi baruzi, ariko ururimi rwamaze kuba international kuko no mu isi rusigaye ruvugwa cyane gusumba izindi ndimi nyinshi zo muri Afrika. Rero igiswahili kikaba kivugwa cyane muri East Africa, cyane cyane Tanzania, ubona ko naho rukomoka, Kenya, Uganda, Burundi, RDC n'ibindi bihugu vyinshi. Kandi ikindi naco ni ururimi bita kari nka langue officielle y'Abanyafrika, cyane cyane abantu bemera idini ya Islam canke abayisilamu benshi usanga bahuriye kuri ururimi. Nico kintu ca mbere gituma ururimi ruvugwa cyane bivanye n'imyemerere ya Kiislamu. Ikindi naco bigatuma bivugwa cyane bivanye nuko abantu batazi Igifaransa canke Icongereza at least bagerageza kwiga ururimi ko nago rurashobora kubafasha. Ururimi rero rukaba ari rurimi ruvugwa cyane muri Afrika kugeza uno munsi, kandi rukaba ko ruratera intambwe nini cyane mw'isi mu ndimi zivugwa cyane, kubera ko Abanyafrika nabo batanguye kuza baratembera cyane bakavuga bati twebwe nta Gifaransa tuzi, nta Congereza tuzi, ariko tuzi Swahili. Rero ururimi nibwo rurimi ruvugwa cyane muri Afrika. Wimba wemeranya nanje canke wemereye liste, ugende utwandikire muri commentaire. Hanyuma mubandanye mukora subscribe, mugumane natwe duhure mu biganiro bikurikira. Murakoze cyane.